femme renaît. Il sent pousser les ailes, qu'elle lui promit quelques vagues de vin. L'ange déchu soupirait après elle, et du tombé remonte, oiseau divin. Il va, sans doute, ivre d'un vol agile, par ciel et mer et par mont et par vous, se rappelant la loi de l'évangile, prêcher l'amour des peuples rivaux. Plus de frontières et plus de convoitises, que si la terre est signée aux Ariens, dès qu'un champ clos où leur Inde s'attise, l'espace s'ouvre aux champs aériens. Place à la paix, éthérée en sa marche, que la vue emporte au genre humain. Telle apparut la colombe de l'arche, mais la colombe est un tourbe germain. Malheur, malheur, au ciel même on guerroie, et par-dessus les clochers et les tours, voici planer les grands oiseaux de proie, le ronflement sinistre des vautours. Fatal orgueil, présent trois fois funeste, qui nous rendra l'azur paisible et clair, le libre accès de la cité céleste, le silence de l'air.